Tuni hun hoihtak i biak Pathian in musak a, a masa in a Pathian tungah kipahthu i gen ahi. Tuni'n Ephesa bung 4 tang 25 apan 32 kikal pansan in a kihanthawn le chi'n a uthuai sa in ka hong kisa hi. Ephesians chapter 4, verses 25 to 32. Hiai kikal sung apan a thu hoih la hoih Paul in ana gente pansan in a kihanthawn le chi. A Bible changte i sim suk ding a, huaite pansan in a houlim suk leng chi hi. I lut pah ding tang 25-na. Huaiziakin zuaugen tawpsan unla, michih in a inveng kiangah thutak gen hen, khat leh khat kihiangtuah chial lah i hi ngal ua. Hiai ah, michih in a inveng kiangah thutak gen hen kichi. Zakaria bung 8 tang 16-na pansan a, a hon gen hi ding i gingta a, Thukhun Lui laibu ah. Zuaugen tawpsan unla, michih in a inveng kiangah thutak gen hen, khat leh khat kihiangtuah chial lah i hi ngal ua, a chi. Paul in a Ephesa khua a Christian omte kiangah tuh zuaugen tawpsan un, chi ahi. Putting away lying. Zuaugen kichi hi zongsat theih thil ahi a. Theihlouh kal bang a leng zuau bang ana gen khak mawk theih ahi. Tangthugen siamte ngial bang chu, a phuahtawm beh siam ziak ua siam uh chi leng i gen khial khol kei ding a. Tuni'n a Christian khat leh khat kikal ah gensiam thu mai hilou in a, thutak, thudikte kihilhtuah ding. Zuaupi a, lungsim kawi nei a, kihou dingte hilou hi, chih hi hiai gen ahi. Zuaugen tawpsan unla, michih in a inveng kiangah thutak gen hen, chi ahi. Thutak thute kihilhtuah ding, Pathian thute a kihoutuah ding, thu leh lai kihilhte a hithei tan a thutak ahih ding, zuaugen ding, thuzuaute a kihou ding hilou ahi a chihna hi. Huan a, bang ziak hiam i chih leh, khat leh khat kihiangtuah chial lah i hi ngal ua a chi ahi. Johan bung 15-na tang 1 apan i sim leh leng a chiang a, kei grep gui diktak tuh ka hi, ka Pa a huan neipa hi. Kei a hiang a gah lou peuhmah a la mang a, huan gah suang peuhmah gah tam sem a suan theihna dingin a hahsiang hi, a chi ahi. Tang 5-na ah i deih pen tak chi zual leh, kei a grep gui tuh ka hi, noute a hiangte na hi uh, kuapeuh kei a om gige a, kei leng amah a ka om gigena, huai mi in gah tampi a suang hi. Kei lou in lah bangmah na hih thei ngal kei ua. I Toupa Jesu Khrist in a chi ahi. Kei grep gui tuh ka hi, nou a hiangte hon chi ahi. Huaiziakin tuni'n a, a hiangte hihna ah khat, hiang khat a kilaikhial leh hiang khat in ana thuak ding chihna hi a. Hiai hi Christiante khat leh khat kipaih theilou, zuau thu khong kihilh mawkmawk theiloute, thuzuau a, a polawng a kipawl maimai dingte hi theilou hi, chih hi, hiai apan in a gen le uthuai sa hi. Tang 26-na ah, heh bel heh unla, a khelh zaw khial kei un. Na hehna uh ni in tumpih kei hen, ana chi nawn ahi. Heh bel heh unla, khelh zaw khial kei un kichi pen Sam bung 4 tang 4-na pansan hi dingin a Bible chang a kituahpih a om a, huai pen, huai mun a a genna hi, hoih mahmah ka sak ziakin a i va en zual ding a, Sam bung 4 tang 4-na ah bangchi a na gen hiam i chih leh, heh unla, khelh bel khial kei un. Hiai teng hi a hon la sawn a, himahleh a nuai a pen hoih ka sak luat ziakin kon gen thak ding ahi. Ka hon sim beh ding ahi. Sam bung 4 tang 4-na a pen, na lupna tung uah, na lungtang sung uah sutsut unla, dai dide un. Hiai pen hi a gen louh hangin hoih ka sa mahmah a. I hehnate bel Pathian in a heh thei hi chih hon thei ahi, a thilsiam i ziakin a hon thei lumlet ahi. Amah ngei leng a heh ahi. Mun tamtak Bible Thukhun Lui bang ah a hehna thu i mu ahi, bangzah vei hiam i chi zaw hiam ah. Himahleh leng heh bel heh thei na hi uh hileh leng, na hehna tungtawn un a khial kei un hon chi nuam ahi. Ahihleh huai bangchi dan a suveng thei ding hiam i chihna hi, i chih chiangin hi Sam laibu a pen i va et chiang a, na lupna tung uah, na lungtang sung uah sut sut unla, dai dide un, chi ve. I hehna khong i gen leh kiheh deuhdeuh, kiheh deuhdeuh maw. Huaiziak a kha pau lou di. Lupna tung a kha ngaihtuah hiuhiau mai di. Huchi leh hong dai mai di chi. Ka nu'n nidang in a dam lai in a thuhilhna ka thei gige a. Na heh uleh pau het kei leu chin hong bei mai di ahi a chi hi dik ka sa mahmah. Hiai mun a en leu chin, i hehna pen thagum a va suah ding hilou. Ei a beisak ding. Sut sut di, va ngaihtuah kik kik di. Huchia beisak di. Hon chi dan ahi. Ei kha huai dan kisiam lou kha sek maw. I hehnate kha ni in a tumpih lou ding chih ahi chih hi thei thakthak leh uthuai ka sa a. Huaiziakin a tuni'n a hehnate bangchi suk beisak ding. I heh luat ziak a mi i va vuak ziakin a, a bei mawk het kei a. Buaina sang zaw a tun thei ahi. Huaiziakin kha, ei leh a kingaihtuah dide di. Huchia kha, beisak mai di. Ana hi dan ahi. A solution i chi hiam a, a sukveng ding dan hiai ana gen hi nalh ka sak luat ziakin huai hi ka hon sim thakthak ahi chih hi ka hon gen ding. Na hehna uh ni in tumpih kei hen. Khenkhat hi hehna bei theilou a om a. Huai a hoih het kei a, Pathian ngei leng a hehna beisak thei Pathian ahi. Huaiziakin a mihingte'n kha i hehna i beisak theih ding ahi chih hi zillai la leh uthuai sa a. Mi khatvei muhdah chiang bang a kha mu hoih thei nawnlou ka hi chi pawl a om a. Huai hi Bible hon sinsak dan ana hi hetlou. Huai lehlam pang, Bible hon sinsak dan lehlam pang ahi. Christian khat na hih leh, na hehna pen ni in a tumpih lou di. Na hehna pen khelhna va suah lou di. Banah theih gige lou ding ahi chih hi zillai lak din hoih ka sa. Kiphatsakna zawng a la, ken chu khatvei ka heh leh mawk dai kik lou ka hi chih dan deuh kichapousakna di thu Christian lungsim put a omlou ding ahi. A omlou ding ahi chih hi i gen ut ahi. Tang 27 a, Diabol leng mun awn sam kei un, ana chi ahi. Diabol kha mun awn lou di, bang i chih chia Diabol in hon khem, bang i chih chia Setan mun awn kha hi hiam i chih chiangin a, Jakob laikhak bung 1-na en zual leng. Jakob laikhak bung 1-na ah bangchi ana gen hiam i chih leh, tang 14-na ah, michih amah lunggulhnate a hip leh pimang a a om chiangin, khem a om ahi zaw hi, chi ve. Michih kha ei lunggulhna, i desires, i utnate, i lunggulhte, huaite tungtawn a hip leh pimang a om hi chi ve. Huaiziak i lunggulhnate, huchibangte a hoihlou lam a i koih khak ngeingei a leh, khemna huai tungtawn a hong pai di chihna hi. Thil hoihlou, thil sia himhim lunggulh a i neih sawm louh ding ahi chi leng, huai hi Diabol i dou theihna ding, mun i olh louhna ding hi in a theih theih ahi. Diabol leng mun awn sam kei un. Setan kha i hinkhua mun awt louh ding ahi. Hiai a tungna tang 25-na na gen a, zuaugen chih bang i ut luat mawk leh, Setan in huai zuaugen na pansan a, i utna tungtawn a hon khem ding ahihmanin a, vanzat hoihtak a hon nei ding chihna hi. Huaiziakin a tuni'n a, mi khem a nek zongte bang, hun khat a hih hoih toih mahle uh, a gige a tawntung a dingin a, a hih hoih ngei kei uh ahi. Lohsap hun a nei ua, kiat hawk hun ahihkeileh, buaina khukpi i chi hiam, suangkulh tanpha ah kiak theihna dinmun ah a om thei uhi. Huaiziakin tuni'n a, huchibang a zuaugente, thil hoihloute himhim kha i lungsim ah ahi theitan ngaihtuah sawm kei leh, Diabol mun awn kha lou ding ihi, chih hi i theih ding ka deih nawn ahi. Tang 28 ah, guta in gu nawn kei hen, tasamte kiang a piak ding bang hiam bek a neih theihna dingin, amah khut mahmah a na hoih semin, sem gim zaw hen. I Toupa Jesu Khrist in a, a kampau, a thugen, Nasepte bung 20 tang 35-na a om a, huai tuh Paul in hichi'n a gen ahi. Lak sangin piakin lukhawng a nei. Hiai hi Toupa Jesu Khrist kampau, tanchin hoihte a kimu lou. I Toupa Jesu Khrist kampau, Paul in a hon gen sawn, Nasepte bung 20 tang 35-na ahi. Lak sang a piak in lukhawng nei. Tuni'n a Christian te hileh a la lam kia ding hilou in a, a petu ding leng i hi. Tuni a mi tamtak in a Pathianni chiang a thohlawm i tawikhawmte khawng i sen kha sek a. Huchi ding hilou ahi. Thilpiak a hauh ding ahi chih Timothy thon khat bung 6-na Paul in Timothy a hasotna na gen ahi. Mi hausate tuh thilpiak a hau ding chi'n a ana thuhilh ahi. Huaiziakin a mite pe tam peuh leng ei a kipahna om ahi chih hi, ana pe tamte kampau a ban leh, ana pe sa, ana pe tamte kampau a pan leh i za sek ahi. Huaiziakin tuni'n a i ngaihtuah kik thak ding chu, a mutu ding lam kia kikoih lou ding, a pekhetu ding lam a leng i kikoih zel ding ahi. Huai ding a chu, guta in a hih tak hiam, ahihkeileh mi hoihlou in a hih hiam, mi zongzaw i hih tak leh leng, mi thadah i hih khak tak leh leng, Christian khat i hong hih nung chu huchibang ding hilou in a, thathak la a, i tha mahmah na sem a, mite panpihna khutdawh mai a om ding hilou in a, mite panpihtu a i om ding ahi. Huaiziakin a Sam laigelhtu David in a, tekkun ka na hita, Pathian limsak mi khutdawh a om lam theilou ka hi, ana chi hial ahi. Thupi mahmah maw. Huaiziakin a Christian khat hi tuni'n a khutdawh a vak hi Pathian in a phal dingin i gingta kei a, huaiziak mah hi ding a. Tuni'n a Christian khat hi ngal a khutdawh doidoi vang hi in a a theih thei. I tasam ngei kei, mi ngen ngei kei ding chihna ahi kei a, himahleh leng i hihtheih tan a na sem a, Paul in a tanchin hoih nasepna a, ama khut mahmah lohkhia a na na sep bang en etton a nei in a, tuni'n eite leh Christian khat i hihna ah zongzaw tak a om a, i Toupa Jesu Khrist hong pai nawn pah ding ahi chi a Thessalonika khuate'n ana ngak maimah bang ua, thadah tak a om ding hilou in a, tuni'n a na sem in a i om ding a, mite i panpih theihna ding i zong ding ahi chih hi i gen ding ahi. Na hoih sem in gim zaw hen, a chih pen gen lai ka ut a. Na hoihlou sem a leng gim thei ahi. Guktakna bang na hoihlou ahi a, hileh leng gim tak a sem veve uh ahi maw. Ahihkeileh thil hoihlou hihna hi lungnuam tak a hi gim hetlou chih om khollou tangpi de. Hileh leng a hoihlou nasepnate gen hilou ahi. Hiai a hi na hoih sem in a chih chitchiat kha poimoh mahmah hi. Ei Pathian nasemte ading, ei Christian te ading in tuh Pathian nasepna a gim a, nasatak a pang a, Pathian na i sepna a, khutdawh kia hilou in a, ei hihtheih tan a leng pang a, na i sep ding chi'n a gen leh, huai leng huam kha ding in a i lamen ahi. A ban ah i paisuk ding a, tang 29. Na kam ua kipan thusia himhim pawt kei hen. A ngaikhete ading a hehpihna a tut theihna dingin, a poimoh bang zel a siam hoih dingin thu hoih kia pawt zaw hen, chi ve. Na kam ua kipan thusia himhim pawt kei hen, chi hi top mai. Thusia himhim i kam apan pawt lou di. Tanchin Hoihte ah Toupa Jesu Khrist in a, sing hoih in gah hoih suang ahi, sunglam apan a, a hoihlou in a, thil hoihlou hon puakhia hi chih a gen ahi. Tuni'n a, i lungsim a hoih nak leh tuh, i kampau leh hoih di chihna hi. Mi gen siasia thei i hih leh i lungsim kihoihsak tawk leng leh hoihlou chihna ana hi khin dan hi ahi. Maw, hiai ah en leu chin. Thusia himhim i kam apat a pawt ding, Paul in a Kha Siangthou hatkhum a laigelhna ana deihlouh thu ana gen ahi. A ngaikhete ding a hehpihna a tut theihna dingin, a ngaikhete ding a thil hoih, bawl hoih theihna, mite tunding theihna lam kawk kampau zang i hih theihna dingin a, a poimoh bang zel a siam hoih dingin thu hoih kia pawt zaw hen chi. Mi khenkhat en leu chin, mi sukha leu, "Oh, ngaihsiam kon hih kha a," chi. Ei lawi nai leh, ei pau a gen chia, kolkol lua, chiang lua sai diam a, sap pau i zang a, "Oh, sorry," i chi a. Ei pau pen a leng ngaihdam i chih kha, huai genna mah hi a, i zang khol kei a. Pau dang i va khelh chia kha, kisuanglah lou zaw, zang siam zaw i hi kha diam a chih chu ka thei kei a. Thil sia khat i hih leh, mi thil khat i gen khelh leh, i hih khelh leh, i bawl khelh leh, sap pau sorry i chih bangin a, tuni'n a ei pau mahmah in leh ngaihdam i chih ngam ngai. Huaiziakin a tuni'n a mi a dia zak nuam thil hoih, mi tungding thei ding i kampau i zat ding ahi. I gen teng a kuahiam khat kap kha, thu i gelh teng a kuahiam kap kha i hih leh hoih khin lou ding chihna ahi. Huaiziakin tuni'n a i kampaute a kha thusia pawt kei thei leh, hiai hi mihing hihna a haksatna mahmah leng om ding a ka gingta hi. Ahi a, en vengveng le uchin mi khenkhat hi kam a kam dang om hi ve maw. Thusia leh gen ngeilou. Tuma lam in a kitenna kum 50 chinna khat ka va uap a, huai ah a tanu lian pen hi'n ka thei a, aman a, a pa, a nu, a phatna, a genna hi thupi ka sa, kon gen lang ding. Ka pa'n a ka innkuan sung a ka unau lak uah ka tanaute uh gen se ngeilou chi mawk in. A thupi dan maw. Hiai hi etton huai sa mahmah ka hi. Kei bang leh zou din ka gingta kei a, hileh zoh ka sawm di hi. Noute'n leng na zoh lou uh hi maithei, hileh zoh i sawm ding, na sawm ding uh ahi. Christian khat hihna mite, i kamsia thusia pawtsak lou teitei sawm ngai hi, chih gen nopna hi. Mi'n ana zou uh ahi. Mi'n ana huchih thei uh ahi. Huchi ahihleh tu en leng hih thei ding hi chihna hi chu maw. Huaiziakin a hiai hi i kizil thak ding hi kha maithei ahi, chih hi kon gen nuam ahi tuni'n a. Mite a dia hoihna ding kia gen mai zel leh mi'n hon it di dan, mi'n a hon it ding dan uh, a hon deih ding dan uh, i kiang a om a ut ding dan uh hi ngaihtuah tham ching ahi. Huaiziakin tuni'n a thu hoih kia pawt zaw hen a chih hi i la thak ding a, thu hoih kia pawtsak i sawm ding ahi. A ban ah i pai ding a, tang 30na, Pathian Kha Siangthou hih lungkham kei un. Tatna ni a ding a ama chiamtehna hi ngal ua, chihna ahi ve. Pathian Kha Siangthou hih lungkham kei un. Tatna ni a ding a ama chiamtehna hi ngal ua, a chi ahi. Kha Siangthou kha hih lungkham theih ana hi dan ahi ve. Kha Siangthou hih lungkham theih, dah theih ahi. Maw, huaiziakin tuni'n a i ngaihtuah kik thak ding chu, bang i chih chiah Kha Siangthou i sunga om pen hih lungkham i hi hiam? Christian khempeuh Nasepte bung 2na en le uchin, kuahiam in a khelhnate ngaihdamna ding a lungsim khek a baptisma tuiphumna hon tan chiangin a Kha Siangthou piak a tang ahi. Huai kha sungte'n i hon tan nung in a, huai i sunga Kha Siangthou hong teng ta pen kha i hinna kha hilou, Pathian Kha Siangthou in a hong chiamtehna, a hong seal, a hong cheptehna, a hong omna, a hong tenna, huai a hong om pen kha omna tak lou in a suah khak ding lauhuai. Huai omzia bel, Kha Siangthou i sunga hong ten theihna dia tunga i gen tengteng thil hoihloute hih lou di, diabol bang mun awl mawngmawk lou ding ahi, Kha Siangthou hong ten detna ding a. Zuau gen mawngmawk lou ding ahi, i kam apan thusia a pawt mawk ding hilou hi, Kha Siangthou i sunga lungkham hetlou a, nuam taka a hong khosak theihna ding in a. Tuni'n a innsung nuam toh en kak leh, innsung nuam kichi hi, innsung hoih a hoih tutna khong nop a nop ziak hilou in a, a mite a nop chiang innsung nuam ahi i chi ahi, a dik mah leng ahi. Huaiziakin tuni'n a Kha Siangthou nuam taka i sunga, ut taka hong tenna, a hon taisan louhna dingin tu, eite, Laisiangthou a i muh bangbang, kha gah, Galatia bung 5na tang 22 apan a i muhte, huai kha gah nei hinkhua zang mihing hi leh, tuni'n a Kha Siangthou in hon taisan mawk lou ding ahi. Do not quench the Spirit. Do not grieve the Spirit. Hiaite hi mangngilh kei le uthuai ka sa hi. Huaiziakin tuni'n a Kha Siangthou hih lungkham kei un. Tatna ni a ding a ama chiamtehna hi ngal ua, chi ve. Eite hi chiamteh, Christiante hi chepteh a om mite hi, chih hi i kitheih ding ahi. 31na, kha atna tengteng, thangpaihnate, hehnate, kinaknate, leh kigensiatnate tengteng noute akipan koihkhiakin om hen, a selam kideihsakna tengteng toh, a chi ahi. Kha atna, bitterness. I paukhiakte, i gamtatte, mi va het kha se, mi adia na velvul ahihlouh ding ahi. Thangpaihnate, i hehnate, i kinak, mi khong toh i kinak hatnate, huchibangte hi i koihkhiak ding ahi. Kigensiatnate, huaite tengteng koihkhiakin om hen, chi ve. Paul in kha, Christian ten hichibangte, Christian te laka omlou ahi chi leh hi din ka gingta kei, hiai hoihtakin en leu chin. Hilele huchibang nei mihing, mizia nei mihingte hi'n, huaite koihkhia un hon chi dan ahi. Christian i hong suah nung in a maw. Tuni'n a Christian i suah ma leh i suah nung a kikhiatna om khollou kha se kei ve eite kha. Christian hih ma laizial tep in, Christian hih nung a tep thou. Christian i hih ma a zuau gen in, Christian hih nung a leh zuau gen a sum met bawl thou. Christian hih ma a ne gu in, Christian hih nung a ne gu thou thou. A kikhek bel Pathian ni chiang a, a hoihlou dan a kilang a Bible zep a biakin i kai ana hi maithei hi maw. Huai tan hun tawk lou ahi, biakin leh kai ni. Hilele ei a kikhekna om ding ahi, a om ding ahi, chi kha ka gen nuam ahi. Lehkha zialte leh example i gente, example ahi a, etsakna ahi a. Mi kua hiam in a hiai etsakna neu lua hi vo, a lian zaw hiai om hia gen leh, hoih zaw lou dia chi om leh, huaite tengteng toh bulhtuah lengleng hi thei vive ahi. Vaite khong, Christian inkuan apat a na khangkhe loute khong a pianthak uleh tampi taisan uh eive. Khatna a sahkhua uh taisan. Sahkhua taisan kichi kha maimai lou eive. Christian kichi inkuan a piangkhete bang a biktak a sahkhua dang himhim amau piangthak kei leh uleh pom ding haksa sa chiat. Hindute leh namdangte leh hi thou di. Sahkhua dangte leh thou di. Hileleng a hong suah chiang ua, Christian a hong suah chiang a sahkhua uh hon taisan uh. A nihna ah Christian hih leh bel tep leh muam leh thil tuamtuam a hihte uh koihkhe mawk dan uh eive maw. A lamdanna mahmah khat kha. Huaite hi kikhekna taktak ana hi zaw diam chihna om ahi. Huaiziakin a taksa a hoihlou thilte bang leh khek zouloute hih chiangin a lungsim kikhekna pen haksa sa nak hi kha ding mah hi ta e aw chihna a om ahi. Maw, huaiziakin tuni'n a Christian khat hihna hi. Khatnate, mite adinga gimnamtui ding, leichi ding lai, a kha velvul tui, a kha velvul mihing i hih ding lauhuai. Huchi ahihna, huchibang khatnate, thangpaihna kichi khong, hehhatna kichi khong, kinakhatna chih khong, mite gensiat suisuina chihte khong, huchite kha koihkhiat dingin, a selam kideihsakna chih bang leh ana om mawk dan eive. Huaite leh koihkhiat di. A selam kideihsakna. Phatphat kawm, hileh mahni hih utlou pi mi hihsaksak chih bang maw. Deihsak lou dan a gen, hilele a maban ding lah theihsa. Hoihlou tellou. Mahni hih utlou pi hihna ding a, deihsak lou dan a gen, chih bang leng lungsim sianlouhna hi a, diklou ahi. Huaiziakin a, mi khat in zi a nei a, ngaihzawng a nei a, i chi zaw ding a. Huai toh na na kingaisak mawk ua, nou zi ding a, na deih himhim dua hia, ka chih leh hon nuihsan ua. Deihsak lou dan a lawmte bang ngaihzawng ta. Hileleng mahni a di dan a en hetlou ana hi pi maw. Mahni a dia en hileh deih tuan hetlou ding ana hi maimah. Chih khawng. Huai kha op thei mawk dan ahi. Huaiziakin a, hiaite tengteng kideihsakna kha, a selam kideihsakna bang leh ana om mawk ding hi ta e. Tua i gen phak louh leng, etsakna kituak mahmah i gen di tampi om din ka ngaihsun ahi. Huaite tengteng leh a huam bangin a ngaihtuah ni. I zohna ding leh a tangtawmna tu zing a i houlimna ding. Ephesa bung 4 tang 32. Pathian in Khrist a noute a hon ngaihdam bangin, khat leh khat kihehpih tuah a, kilainat tuah in, kingaidam tuah chiat un. Chi ve, thupi mahmah maw. Delam in i gen ta, kei chu ka heh vang lak leh, kik nawnlou chih khawng. Christian lungput hilou ka na chih hiai a, a chiang mahmah hi. Kingaidam tuah chiat un chi ahi. Pathian in Khrist a noute a hon ngaihdam bangin chi chi chiat hi ve. Maw. Jesu Khrist in cross a i khelhna tengteng pom a, i hoihna ziak a Pathian mai mu tak hetlou hih lai a, a hon ngaihdam khit nung. En midang khat i ngaihdam zoh kei leh, Pathian in bangchin a ngai ding a chih ngaihtuah huaipi ahi. Huaiziakin a ka hon sim thak ding, Pathian in Khrist a noute a hon ngaihdam bangin khat leh khat kihehpih tuah a, kilainat tuah in, kingaidam tuah chiat un, ana chi ahi. Tuni'n a, mihing bukim i om kei a, gen khelh khak, hih khelh khak, pau khelh khak kinei di ahi. Huai hun chiangin leng, hichi zaw ding ahi chia deihsak taka kihilh tuah a, a ginna hat zaw kichite'n a, kamdam a, gen a, i kingaihtuah a, i kingaihdam tuah ngai ahi. Hilh a omte leng heh mai lou a, aw, hon deihsak i ve aw, hon ngaidam in, ka na hih hial. Ahihkeileh hiai hichi zaw lou maw, ka na theih dan hichi a, huaiziakin gen ka hi. Kikup ding. Huai kikup zoh chiang a, a Laisiangthou toh kituak thil hoih pen, koi lam zaw zaw hiam kikhiat niam, a ngaih leh kikhiat niam a, kingaidam tuah i om ding ana hi ahi, chih hi i gen nuam ahi. Tu zingkal a sau lou a, i kikup theih hiai teng hi inla, Pathian in a i thugen i tan a vual hon zawl leh, chih hi ka thumna hi a, i gen khelh a om leh hon ngaidam leh chih leng i ngen ahi, ka kipak e.